Voðar í ána núna, mann. Bílinn fekk að vera fríð í nótt, það er ekkert á honum. Hvað kemur til? Húrra, húrra! Ég lagði hann en þarna, en ekki hérna út á götu eins og að segja græni bíli. Yay! Linda segir vú líka, vúhú! Sko! Voða rjána með það maður. Brandur, hann er líka ánægð, er það ekki? Nei, hann hleypur bara í burtu.